Nisim i nuntakna ah a kisam taktak pen Pasian hong ompihna hi. Pasian hong ompihna lo tawh kuamah in gualzawhna ngah zo lo hi. Pasian hong ompihna lo in kuamah in thahatna ngah zo lo hi. Pasian kihel lo gualzawhna pen kipaisuak zo taktak lo hi. Israel mite Pasian in ompih ahih manin Egypt saltanna panin paikhiatpih in sun hi ta leh zan hi ta leh a khualzinna uh a zop theih nangin sunin meipi tawh, zanin meikhuam tawh Topa in na na ompih hi. San Tuipi kantanpih in a ngilh uh a kial ciang vamim sate khiat in mana mohte van panin na na khiat hi. Pasian vangliatna le Pasian hih theihna kiciangtan lo hi. I muan ngam ding thupi mahmah hi. Luka lian 10-na pan a no 41, 42-na ah Jesu le a nungzuite Bethany khua Martha le Mary-te inn ah na na tung uh a, Martha hi leh innsung nasep nasemin manmawh mahmah a, Mary hi leh Jesu thugente ngai-in Jesu khephungah na tu hithiat hi. Martha zong a hehsuakin, Topa aw, ka sanggamnu in hong huh ding phamawhsa lo na hi hiam? Ka sanggamnu in hong huh nangin hong sawl in, ci-in a nget takteh Jesu in, Martha, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. A kisam taktak khat bek om a, tua a kisam pen Mary in a siasem khinta ahi hi, ci-in Jesu in dawng hi. Tuni-in ah a kisam taktak khat bek om a, tua pen Jesu hong piak ding nuntakna ahi hi. Jesu hong piak tawntung nuntakna ahi hi. I kha a ngin nuntakna ahi hi. Hih leitung nate thupisak i hauh luat ciang, leitung nate iplah i hauh luat ciang, Jesu khephung kitung man nawn loin, Jesu hong itna thu kilungngai man nawn loin, gupkhiatna thu kimangngilh kha zel hi. Tuni-in ah a kisam taktak ahi Jesu hong piak hotkhiatna tui a dawn kim dingin mimal kim Topa min tawh a kizawn hi hang. Pasian ompihna kuate in ngah hiam cih leh, lungsim takpi tawh a zongte in, lungsim kitamkhamte in, Pasian adingin a hun a piakhiate in, Pasian deihna bang zuih ding, nuntak ding lunggulhna a neite ahi hi. Leitung nate iplah luatna in Pasian tawh kizopna taktakah zungthuk hong khasak zo lo hi. Pasian ompihna kisam khin hi hang. Pasian ompihna mimal kim in kisam hi hang. Pasian ompihna ngah in i nuntakna ah Kha Siangtho in hong makaih poh leh i nuntakna hong khel in hoihna lamah hong tonpih to in, pitinna lamah hong tonpih to in hi. I lungtang Pasian hingin i piakkhiat ding thupi hi. A tawpna ah hih hun nunung sungah a kisam taktak ahi i kha hingin lungngaih hun ta hi. I kha hingin lungngaih hun ta hi. A za ngai mimal kim i biak Topa Pasian in i tan ciat dingin thupha hong hisak ta hen. Lungdam.